mentir, j'ai cru de votre sort vous devoir avertir. Mon père ne vit plus. Ma juste défiance présageait les raisons de sa trop longue absence. La mort seule, bornant ses travaux éclatants, pouvait à l'univers le cacher si longtemps. Les dieux livrent enfin là par comicide l'ami, le compagnon, le successeur d'Alcide. Je crois que votre haine, épargnant ses vertus, écoute sans regret ces noms qui lui sont dus. Un espoir adoucit ma tristesse mortelle. Je puis vous affranchir d'une austère tutelle. Je révoque des lois dont j'ai plein la rigueur. Vous pouvez disposer de vous, de votre cœur. Et dans cette treizaine, aujourd'hui mon partage, de mon aïeul Pité, autrefois l'héritage, qui m'a sans balancer reconnu pour son roi, je vous laisse aussi libre et plus libre que moi. Modérez des bontés dont l'excès m'embarrasse. D'un soin si généreux, honorez ma disgrâce, Seigneur. C'est me ranger plus que vous ne pensez sous ces austères lois dont vous me dispensez. Du choix d'un successeur, Athènes incertaine parle de vous. Mon homme est le fils de la reine. De moi, Seigneur? Je sais sans vouloir me flatter qu'une superbe loi semble me rejeter. La Grèce me reproche une mère étrangère. Mais si pour concurrence je n'avais que mon frère, madame, j'ai sur lui de véritables droits que je saurais sauver du caprice des lois. Un frein plus légitime arrête mon audace. Je vous cède, ou plutôt je vous rends une place, un sceptre que jadis vos aïeux ont reçu de ce fameux mortel que la terre a conçu. L'adoption le mit entre les mains des Gées. Athènes, par mon père, accrue et protégée, reconnut avec joie un roi si généreux et laissa dans l'oubli vos frères malheureux. Athènes, dans ses murs, maintenant vous rappelle. Assez, elle a gémi d'une longue querelle. Assez, dans ses sillons, votre sang englouti a fait fumer le champ dont il était sorti. Trézène m'obéit. Les campagnes de Crète offrent au fils de Phèdre une riche retraite. L'Attique est votre bien. Je pars et vais pour vous réunir tous les vœux partagés entre nous. De tout ce que j'entends, étonnée et confuse, je crains presque, je crains qu'un songe ne m'abuse. Veillai-je? Puis-je croire un semblable dessein? Quel Dieu, Seigneur, quel Dieu l'a mis dans votre sein? Qu'à bon droit votre gloire en tous lieux est semée, et que la vérité passe la renommée. Vous-même, en ma faveur, vous voulez vous trahir? N'était-ce pas assez de ne me point haïr, et d'avoir si longtemps pu défendre votre âme de cette inimitié? Moi, vous haïr, madame? Avec quelque couleur qu'on n'est pas ma fierté, croit-on que dans ses flancs, un monstre m'est porté? Quel sauvage meurtre, quelle haine endurcie pourrait en vous voyant n'être point adoucie? Et je pus résister au charme décevant. Quoi, Seigneur? Je me suis engagé trop avant. Mais je vois que la raison cède à la violence. Puisque j'ai commencé de rompre le silence, madame, il faut poursuivre. Il faut vous informer d'un secret que mon cœur ne peut plus renfermer. Vous voyez devant vous un prince déplorable, d'un téméraire orgueil, exemple mémorable. Moi qui, contre l'amour, fièrement révolté au fer de ses captifs et longtemps insulté, qui, des faibles mortels déplorant les naufrages, pensait toujours du bord contempler les orages, asservi maintenant sous la commune loi. Par quel trouble me vois-je emporté loin de moi? Un moment a vaincu mon audace imprudente. Cette âme si superbe est enfin dépendante. Depuis plus de 6 mois, honteux, désespéré, portant partout le trait dont je suis déchiré, contre vous, contre moi, vainement je m'éprouve, présente je vous fuis, absente je vous trouve, dans le fond des forêts votre image me suit, la lumière du jour, les ombres de la nuit, tout retrace à mes yeux les charmes que j'évite, tout vous livre à l'envie le rebelle Hippolyte. Moi-même, pour tout fruit de mes soins superflus, maintenant je me cherche et ne me trouve plus. Mon arc, mes javelots, mon char, tout m'importune. Je ne me souviens plus de la leçon de Neptune. Mes seuls gémissements font retentir les bois, et mes coursiers oisifs ont oublié ma voix.
Peut-être le récit d'un amour si sauvage vous faites en m'écoutant rougir de votre ouvrage. D'un cœur qui s'offre à vous, quel farouche entretien, quel étrange captif pour un si beau lien. Mais l'offrande à vos yeux en doit être plus chère. Songez que je vous parle une langue étrangère. Et ne rejetez pas des vœux mal exprimés, qu'Hippolyte sans vous n'aurait jamais.